that the hand of the Lord has gone out against me. Si Naomi, dili siya gusto nga madamay si Ruth o si Orpha sa iyang kahimtang ug mapil sa kalisod sa iyang kinabuhi nga usa ka tigulang nga balo. Balo na ba siya, tigulang pag yun. She lost everything. So kung uban si Ruth o si Orpha siya, madamay sila sa iyang kalisod. Mo tingin siya nga balik na lang mo dito. Si Orpha, nibalik siya. Pero si Ruth, wala gyud. Siya nga, no, dili kong balik. Ruth, even the Bible says that Ruth clung to her. Siguro nigakos si Ruth ba nga. Dili lagi ko mubiya. Bahala na di ko mubiya. Your sister-in-law, ayaw na. Uban siya. Pero ingon pag sino may balik lagi dito. Ingon din si Ruth, paminaw. Do not urge me. Can you please put the verse there? By the way, wala mo na ako gipabasa kay taas manggod. Kini na lang isa ka verse na akong ibutang. Kay madugay naman ta. But Ruth said, let's focus on this. Do not urge me to leave you or to return from following you. For where you go, I will go, and where you lodge, I will lodge. Your people shall be my people, and pay attention to this, your God, my God. Kay kiningod sila Ruth ug si Orpha, they were sa Moab. The Moabites, they were idol worshippers. Wala ni sila ga worship sa Ginoo. Pero si Ruth, ningon siya nga, know me, your God, referring to our God, will be my God. No? Biyaan niya tanan. So, nakita ni Naomi nga determinado gyud si Ruth nga muuban sa iya. So, nato na sila. Until naabot sila sa Bethlehem. And when they reached Bethlehem, the whole town murag ingon to mga babae, uy, di ba si Naomi na katong ni biya diri dugay na kay nga panahon, hala ni balik lagi siya. Pero ingon si Naomi, do not call me Naomi, call me Mara, for the Almighty has dealt very bitterly with me. I went away full, and the Lord has brought me back empty. Siguro pagbiya nila sa ilang lugar itong famine, siguro gibaligya nila ilang mga kabutangan, ilang mga yuta. Kay mao lagi to, nag-sojourn sila dito sa Moab, pero pagbalik niya, ingon siya empty. Patay ang bana, patay niya ang mga anak, everything, wala siya nadala. Why call me Naomi when the Lord has testified against me and the Almighty has brought calamity upon me? Ang Ginoo ang gitudlo ni Naomi nga naghatag sa iyang kalisod, which is, yeah, true, because God, with all His wisdom and sovereignty, allowed these things to happen to her. But God has a purpose for everything, beyond our knowledge and understanding. Sa bitaw ka nang ma-experience ng kalisod, mingon din nga, Lord, nganong gi-experience man ni akong kalisod, ang Ginoo gitugot nga maglisod ko, nga mag-suffer ko. Pero kung naganita sa kadaghanan, mingon din nga, ay ako man ako'y nagtrabaho, ako'y naningkamot, mao nang hayahay ko. Diba? So, reminder. So, Naomi returned, and Ruth, the Moabite, her daughter-in-law, nibalik sila. Naabot sila dito sa Bethlehem at the beginning of barley harvest. Okay. Chapter 2. Now Naomi had a relative of her husband's, a worthy man of the clan of Elimelech, whose name was Boaz. Now take note, at this time, si Ruth o si Naomi, wala pa ni sila nag-meet kang Boaz. Si Ruth, wala ni siya kaila kang Boaz. Si Naomi, kaila siya kay parintiman sa iyang bana. Okay? Gibutang lang ni diri sa chapter 2, verse 1, because the author of the book, by the way, the author of the book of Ruth is, kung i-research, unknown. So the author of the book of Ruth is just trying to introduce to the readers or the listeners one of the main characters of the story, and that is Boaz.
there is a chapter 2, introduce sa writer si Boaz, no? Pero does that mean nga kaila na si Boaz ug Ruth nakita na wala pa. So niingon si Ruth sa kaadlaw, let me go, ingon siya kang Naomi kay wala man sila pagkaon, ingon siya, let me go to the field and glean among the ears of the grain after him in whose sight I shall find favor. Ingon man lagi dihag after him, so si Boaz na. No. Some readers will assume that after him is referring to Boaz, but no, it is not. Ruth was actually referring to anybody who will grant her the favor to glean among the fields. No? Dili ni si Boaz ang pasabot ni Ruth. Kinsa maning after him? Ingon si Ruth, muadto ko didto sa kaumahan, dito sa kung kinsa man gani muhatag sa ako og pabor para mamunit ko dito sa mga barley. Ang research unsang Bisaya sa barley si bada ko no. I don't know, but anyway, barley nga nangahulog kay kung mag-harvest sila na namang gid mga hulog. So sa balaod sa Israelites katong mga hulog dito nimo pwede ihatag to nimo kung kinsa to mga less fortunate, pwede to nila puniton. Nga dito sila badlongon, ihatag to sa ila. So mo to gibukuan ni Ruth no nga mamunit lang ko didto para nami mga makaon ni Naomi. Ingon si Naomi, sige adto didto. So she set out and went and gleaned in the field after the reapers. Katong reapers katong mag-harvest, so dito siya nagsunod siya, namunit siya dito sa mga barley nga na okay. Now, mo ni makasayod ta nga wala si Ruth kay kang Boaz because she happened to come to the part of the field belonging to Boaz. You see the divine intervention here. She happened, no? Happen lang nga nakaadto siya sa field nga si Boaz ang tag-iya. Wala niya tuyua. See the hand of God moving here. And behold, while she was there, niabot si Boaz gikan sa Bethlehem. Ingon siya, pagkita niya, sa nangutana siya mga first, kita siguro siya. Agi-greet niya iya mga tao, the Lord be with you, and iya mga tao ni answer po siyang Boaz nga, the Lord bless you. Then Boaz said to his young man who was in charge sa harvest, ningon si Boaz, kinsa man ang young woman diha nga nakita nako. Ingon tong servant. She is the young Moabite woman who came back with Naomi from the country. Ingon din tong in charge. Nyanhi man na siya diri. Ningon siya sa ako nga, please let me glean. Pwede mahangyo ko nga mamunit ko dito sa mga barley, sa kanang mga hulog. Anya, ni anhi siya, sayo sa buntag, until now, sige lang siya trabaho diya namunit, mo rest lang siya kadali. So Boaz, ningon siya kang Ruth. Ruth, ni istorya si Boaz. Now listen to me, my daughter. Do not go to glean in another field or leave this one. Ingon siya nga, ayaw na kapag adto sa lain nga field, diri na ka ha, mamunit. Keep close to my young women. Let your eyes be on the field that they are reaping and go after them. No, sunda sila para daghan ka mo punit. No? Have I not charged the young men not to touch you? Iya pag yung giingnan ang iyang mga katawhan nga. Ayaw ninyo hilabti na si Ruth. Ha? And when you are thirsty, inom lang diha sa vessel nga gipanguha sa mga lalaki. No? You see here, favor. Gihatagan ni Boaz og favor si Ruth. Then ingon si Ruth, why have I found favor in your eyes? So, nganong gibuhat man ninimo sa ako? You should take notice of me nga di man gani ta parinti, di man gani ko Israelite, di man ko kadugo ninyo. Ngano man gitagaan man kog favor. Say reason ni Boaz. But Boaz answered her, all that you have done for your mother-in-law since the death of your husband has been fully told me, and how you left your father and your mother and your native land and came to the people that you did not know before. Listen to this. The Lord repay you for what you have done
and a full reward be given to you by the Lord, the God of Israel, under whose wings you have come to take refuge. Kay nakadungog na dahil si Boaz about kang Ruth. No? Sige, pag adto nila, istorya-istorya manggid mga tao, kadungog siya nga, naay ni anhi diri nga babae. Pero wa siya kay bawo nga si Ruth to. Kadto pa siya kay bawo nga, mao gid mao din ning babae nga nadunggan nako, nga ni anhi diri, gibiyaan niya kon, so forth. Abot siya diri. So mao to, nadunggan niya unsay gibuhat ni Ruth, yun siya nga, i-reward ka sa Ginoo sa imong kaayo. No? Kay supposedly, pwede biya gid siya mauli, pwede niya biyaan ni Ruth si Naomi, siguro akong gihunahuna ba, kung ako pa to, siguro mayon ko, sige Naomi, amuli ko sa amo, sa akong papagmama, ikaw na lang dito, total, imo man ang lugar, daghan magkaparinti, so ito man ka dito, no? Anak siguro ba, pero si Ruth, tungod sa iyang kaayos ang kasing-kasing, wag gid niya biyai ang mother-in-law. And take note, mother-in-law biyanan niya, di biyanan niya prosuso gid nga mama, di ba? So, kita ka. I don't know. Anyway, and at mealtime, tingkaon na, ingon si Boaz kang Ruth, come here and eat some bread. Ali dire, join sa among kaon. Ha? So she sat beside the reapers and she passed to her roasted grain. Uy, gipasahan ni Boaz si Ruth og roasted grain. Akong research sa roasted grain. Uy, pinipig crunch. Pinipig di ni siya kanang grain nga gidugmok niya gi-roast. Mao din ni siya, roasted grain, pinipig. Gitagaan niya si Ruth og pinipig crunch. And she ate until she was satisfied. Og nabinlan pa gid siya, no? So daghan gid ang gihatag sa iya, ipakaon. Then she rose to glean. Okay, balik na pod siya og pamunit. Niya ingon si Boaz sa young men. Let her glean even among the sheaves. Katong sheaves, katong mga tinapok nga barley ba? Dito. Kay di man ka pwede mo kuha dito. Dito ra man gyud ka sa katong gipang nga scatter. Bisan katong sa tinapok na nangahagbong dito, pasagdi si Ruth. Dito siya mo kuha. Ano di na siya maghago. Do not reproach her. And also, pull out some from the bundles for her and leave. Uy, giing na pag boss, pagkuha dito sa bundle o ihatag sa iya. And do not rebuke her. Imagine a favor. This favor, because comes from the Lord. So she gleaned in the field until evening. Then she beat out what she had and gleaned, and it was about an ephah. Kitanaw na ko niyon sa maning kadaghaning ephah. It's about 22 liters. Daghan ba? 22 liters. Siguro ang uban, dili naman kayo. Pero remember, duha ra biya sila ni Naomi. Kanang duha ka litro nga barley, 22 nga litro nga barley, daghan na kayo para sa duha ka tao. No? And she took it up and went into the city. Her mother-in-law, pakita ni Naomi, nangutan na siya. Said to her, where did you glean today? Asa man ka namunit, ani? And where have you worked? Blessed be the man who took notice of you. Blessed ang tao nga naghatag sa imong pabor. So she told her mother-in-law nga dito siya sa field ni Boaz. The man's name where I work today is Boaz. And Naomi said to her daughter-in-law, may he be blessed by the Lord, whose kindness is not forsaken. No, Naomi also told her, ningon po si Naomi nga, kay ba ka, si Boaz biya is a close relative of ours, one of our redeemers. Now later in the sa mga chapter, we will know kung unsa ning pasabot sa usa ka redeemer. Okay? Ito sa ilang lugar. And Ruth, the Moabite, said, besides, he said to me, you shall keep close by my young men until they have finished all my diha ra ka permi sa akong field. And Naomi said to her daughter-in-law Ruth, it is good
my daughter, that you go out with these young women. Lest in another field, you will be assaulted. Uy, delikado de mayo kay dinha ka kay kumuadto ka sa lain nga field basig unsa pay mahitabo sa imo. Oh. So, dito si Ruth, keep close, gleaning until the end, hangtod na human ang harvest. Dito ra gid siya, sige pamunit. So, nana sila makaon ni Naomi. Okay? Kumanata, duha na ka chapter. Anyway, wala pa. What lessons can we learn from the first 2 chapters of the book of Ruth? Daghantag matun-an actually dere, pero I'll just lay down some. Okay. Lesson 1. When we make God the creator of heaven and earth, our God, just like what Ruth did, just like what Ruth chose to do, even when we go through hardships and suffering in life, God will never leave us nor forsake us. Now, if any of us are experiencing trials or difficulties, at any time, we experience man gyud tag mga kalisod, mga testing sa kinabuhi, remember, God will never leave us nor forsake us. No? Don't give up. Continue in trusting God. Continue to choose to be kind even to others. Si Ruth bisag ilang kahimtang, Naomi choose to be kind to Ruth. Ipauli niya. And Ruth even chose to be kind to Naomi. Wa gid niya biyae, no? Despite sa ilang kalisod, despite sa ilang sitwasyon. Continue to choose to be kind to others. Be patient. God is gracious and faithful. And in due time, we will experience His kindness, His goodness, and His blessings. Okay? Don't give up. 2. God gives grace and favor to people who are kind-hearted. Naomi was kind to Ruth and Orpha. She was willing to sacrifice herself on being alone. Si Naomi, mo-sacrifice siya sa kaugalingon nga. Uli lang mo, okay ra ko, maskin ako ra usa. Da? Kita pa siguro, kung ako pa siguro sa nasa lugar ni Naomi, mayugog ko nga, uy, ayaw ko ninyo biyae, uy, balo na biya ko, wala ko'y bana, wala ko'y anak, biyaan pag yung ko ninyo. Pero ingon si Naomi, di ba? Wa niya gihuna-huna iyang kaugalingon, gihuna-huna gyapon niya ang kaayuhan sa iyang duha ka daughter-in-law. Adto mo, honestly, pagbasa na ko ani ba, murag na-touch ko. Murag, grabe ang iyang sacrifice. She was willing to sacrifice herself, no? Remember, Naomi lost everything, even her finances. Pero wa gid niya gihuna-huna yang kaugalingon. Now, Ruth in turn was very kind to Naomi. She sacrificed herself knowing that Naomi had nothing to offer her. Wala man siya makuha kung muban siya kang Naomi, siyang mother-in-law. No? And she would even have to take care of Naomi. Kaya tiguang na ba si Naomi nga balo. No? And despite nga mother-in-law na niya, dili na niya mother, Naomi was old. Ruth could have chosen to go back to her family and live a more comfortable life. Her parents were still alive. Diba? So, nag-sacrifice gid si Ruth. How do we know that the parents of Ruth are still alive? Chapter 2, verse 11. But Boaz answered her, all that you have done for your mother-in-law since the death of your husband has been fully told to me, and how you left your
father and mother and your relative. So buhi pa ang papag mama ni Ruth. Pero wala gid siya ni balik siyang papag mama kay komportable unta siya didto na iyang mga ginikanan. Uban gid siya kay Naomi. See how kind-hearted Ruth was. Lesson 2. God blesses and gives favor to the kind people with even more kindness. If you sow kindness, you will also reap kindness. Sometimes, or most of the time, God uses kind-hearted people to bless people who are kind, no? Provided the motive for being kind must be genuine and right in the sight of God. If you show kindness to your fellow brothers and sisters, be sure that your motive is right in the Lord. Ano lang, a genuine. Just like Ruth, she treated Naomi kindly. She in return received favor and kindness in return from the Lord through Boaz. Diba? Suklian po sa Ginoo, gihatag po sa Ginoo ang kaayo sa kasing-kasing ni Ruth, pinaagi kang Boaz. It's the Lord who touched the heart of Boaz na i-bless si Ruth. Lesson 3. Abi na kong taas kaya kung wali ba pagbuhat na ko, pero okay naman eh. Anyway, to give us time to lesson 3. Being genuinely kind involves sacrifice and humility. Kung tinuod ang imong kindness, kinahanglan ay sacrifice o humility. Kaya ang uban man good, magpakita sila kaayo out of pride para daygon sa mga tao. Uy, buutan kay siya, nihatag siya diri, nihatag siya dito. That is not the kind of kindness that the Lord wants to see in us. Kindness must be genuine. Pwede pa gani, dili na to ipahibalo. Kita lang o ang Ginoo na sayod kung maghatag ta. Magbuhat tag, maayo. God who sees everything, including our hearts, will never neglect to repay a single act of kindness. Again, provided genuine and right motive. And also, nanglan right action. So may pasabot na ko. Nag-sacrifice lagi ka. No, mayo man imong motibo, pero sayop imong gibuhat. Example lang, ako, isa ko kaamahan, walay makaon ang akong pamilya. Mayo man ang motibo nako para mo provide sa akong pamilya. Di ba? I'm being very kind to my family, or I'm being kind to my friend, in order to provide for them, ang nangawat ko para ihatag sa ila. Being kind. Right motive to show kindness. Pero ang action nato nangawat, which is wrong, di ba? Simple lang nga illustration. Kindness and sacrifice leads to redemption. Unsa maning redemption to be continued next Sunday. Okay? Ako gyapon mag-continue next Sunday kay dugay man ko nag-absent. Anyway, para dili maputol ba ang atong istorya. Kay kung i-compress man gud nako ang upat ka chapters, mutaas na pod siya. So mas may na lang to mamubo-mubo. I-cut nako dere para continue na pod siya para na to. Okay? This is a very light love story kanang gingon nila sa toy term nila. Bana sila term nga kaning story nga kuan.
Ah, and this is a true story ha. Nahitabo gini tinuod ni ha. Tinuod ni nga nahitabo. Tinuod ni si Ruth, the characters are tinuod gini sila. And later we will find out unsa pa gyud kadako ang blessing gihatag sa Ginoo, no? Kang Ruth and even Boaz and Naomi. So stay tuned. Okay, let's pray. Father God in heaven, we thank you so much that even though the story of Ruth happened so many, many, many years ago, it still inspires us and allows us to experience your goodness, your kindness, Father God, your faithfulness. Nga, mahimo namong kining mahimo namong encouragement sa pagdungog aning istorya ni Ruth. Nga kung unsa man gani mga kalisod maabot sa mong kinabuhi, dili mi mo give up because you are faithful and kind. You are the God who created us, creator of heaven and earth, and you will never leave us nor forsake us. All glory and all honor belongs to you, Father God. In the name of Jesus we pray. Amen.